Shalom, damang lainang na hulungan hita salubna. Aku Pendeta Herianto Pakpahan di channel YouTube Herianto Pakpahan. Anggit ma marhite jamita na upasa tami bui gabi bohal di tonga-tonga ni muluta. Nuai sahat mahita di jamita minggu kedua dung Trinitatis di hari Minggu tanggal 10 Juni tahun 2020 sana. Ada orang susah kita tuhatan itu kata jumlah kita martangian. Damini debata na sumuru sen seluruh na roha. Imama ngaramuti ati-ati doot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatta nagabe jamita di minggu kedua dong Trinitatis. Imana surat di Psalmin 20 ayat sada sahat rodi ayat 10 jumulo mahu hatahun ujahahun hatan itu hatta tuhita edde sian si David sai di alusi Jahoba mahu di ahri hagugutan sai di patibul kuarni debata ni si Jakob mahu di tongosum matuho panupahion sian bagas habadiaon jala ditukul ho sian Sion. Saya marningok maibana di sudi akka pilihanmu si pangano saya talmisima di rohana akka pilihanmu si tutungan saya di lehon matuho si subuturham jala di pasaut nasa sakami asa Maria iya hita mida hatuaomi jala mamiorhon tonggol mangasahon goarni de batatai sai di pasal Jahoba ma nasa pangiduan nuaing pe huboto takas na tinupahan ni Jahoba minyahan nai sai alusan na do ibana siang akka langit habadion nai mar hite-hite akka pangabahan ni hatuaon ni siamun mangasahon hureta dohot hoda do yang guna sida alai anggu hita guarni Jahoba de bata taido ita imon martukapan jala martinggangan yang guna sida alai anggu hita tondo marsiho jongjong sai tupai ma rajai ali Jahoba saya lusi mahami diari pangalu aluan nami ido yang go usahana kita salubna nani hulungan di bagasan guarni Yesus Kristus di ngoluni sahala keraja mana tadok majurupani panggonggong dihiring do diaka na ginonggomanna asalinggan mangula boy mabuan akka hai baru jalan mulalang pemimpin menang panggonggong na berhasil tentu lasdor hatta mar nidasai jala boy dohno tarwani sahala pemimpin menang sahala panggonggong ala tarida rupani ulonna tarida perbuinyaka nani ulana gabi mabuan hamajun gabi mabuan hai barun tentu adong do sada pakorhon nalas ni roha diaka na mar nidas imanang digubaran di bagasan perpukon maselas rohani hala Juda maselas rohani hala Israel di raja Nebaru ima Raja David pesalmeno ima edde manjak kon raja Nebar tentu piga-piga pangiduan ni halak Israel tu raja nang terpilih takas di bagasan turpukon dia mai di pangidu halak Juda do di pasahat di mata na berjulu ima asa sai dia lusi nang rajai di hagogotanna jalan apa dua pun sai di patibul rajai
debata petuluhum muse di tomoson panu pahion laos didok muse ditulpukon makupaton sai di ingot pilihan ni rajai jara di halomon manang disukai tuhata kita selalu tak kasebetutu di bagasa turpukon di azari do nang hita selalu bohado taringot hubungan ta do akan namang gonggo hita hubungan ta do akan halak naas hubungan ta nang molo adong dileu di hita rupani songon sadar kuaso manang tugas manang jabatan hubungan ta do akan nah tapimpin hubungan ta do akan yang akun molo sahalak natoras nang gabi pemimpin di tonga-tonga di keluarga na doh taka na asing damang dahilan dita salubna aronan yang taputik siya turku jamita di tikyon na berjulu di doh kata itu hatta matuhita tapa sahat pangiduata tina kaposi uasoni debata di pasahat Raja David do ima ngulur ulauna posni rohana tu debata dina gabe raja ba lapatanna tanggang rohana marposni roha do Raja David lahu maulang ulaun di tonga-tonga ni Raja Juda lo sido tutu nang gubaran na di tonga-tonga ni Mutong di pasahat di bataro di hitak keulang tanggung jawab natoras mengunggumi manang makokok akka geling akka pangula mangulang ulang di tonga-tonga ni Huria nang akka na asin jala oma nama serga tutup jamita di tikyon di pengok tuhan hita disumbuli hita bohado tutu pasahat tumpangi duata posmiro hatta tu di bata tutu tapang idu tutu hatta marhite tangyang ta marhite hubungan ta do di bata asa taridama asa dohok matutu nang tatangyan kon dohot halak na asing unang dirita unang pola dirita talangyan ko idu tutu situ ni nang janito dah kola bangsoi ditanya kon halak Juda dah kola nasida ditanya kon nali dohot do rasa luar biasa alamina imas ada pangiduan di tengah-tengah ni akan sihiriman ni bangsoi tentu nang dihita benuai tapangi do magogo tu debata asa ditumpahi debata ulot asa dipasupasu ulot anggia akka sakap nahuli di nguluto di pasok debata ko Bartolomeo ni roha damang dainang kita selalu na bohado rencana tatutu na adong di nguluon angkiat gawe rencana namanya angkiat gawe sakap namanya iya nang sakap mi Raja David di tonga-tonga ni nadi pasah di bata tu Raja David harajao uwaso naing paluon ni Raja Ima bangsoi sian harugutan haruar nasida sian akan musuh jadi opo itu tutu kita takas do bohado dipakai di bata hita peluang doata peluang keluarga ta siang aka ihot ni ngulu nagabe mampain susah hita tentu bohado hita makijamita ono marhite ngulut majamita ono yang dohoron na patuluhon parbuina di tunga-tungan ngulutan tapi ring di ayat kuno mita kasdo di do sai di pasau Jehovah nasa pangiduam
di ayat na berpuri di ayat Romi. Ya luar biasa tuh, walaupun sih ya kita tapi di debata jalan dia kasakap kata patu di hulu tahu setulus main di main doa debata anggiat tabanan akal kereta amanginan na berdua hon marhiti turku janitong ditogi memadu hita tapa sangat debata di hati bulon ikobui do hita di hati Indonesia di dok bermegah di bagasan debata bermegah di dalam Tuhan ikobui do hita bermegah lapatan dan lapati buhun dirita dan menyombongkan rohanita pertodiota alai batuduh hina balgani pabahena di debata di tonga-tonga mulut tahun itu nang jujuni jani tahun asal sangat debata tentu hapor siau tado nama bui rupani mamerengi manang dohonot tak mengatusi nasa sakat ni debata di tonga-tonga ni ngolong na pasti dilo diturpu jami tau alusan ni Tuhan tado pangi doata di debata do hatu ni ngulu ni angka na porsi alani unang lului wasona asin unang lului hagugon pertiwi na woi mabeso na mulut alai lului ma debata pangi do matu debata asal bui hita ropani laho marnida agak hatuaon di tonga-tonga ni ngulu jadi kopersia do hita kopersia do aku di tonga-tonga ni nguluku bahwa debata patupahon aka narikot hobar tulungo alani akan nabi nasahatnya debata gabi hati belum mai gabi sangat mai di debata dalam daerah kita selalu na mari itu puja mitong asa ahado natapang asahon di tonga-tonga ni nguluon mangadopi aka si tawon na mangadopi aka musuta tutunay dohonon na unang gabi tahan kita alani si tawon ikko bermegah ikkon hapor siya otalo rupani asabui marni dan nasa pabahenan ni debata buha amangina ita saluna nangakan apa sobulong di tonga-tonga niya karencanata di mulu so nang lubihita na manguluon raputuhata so nang lubihita na mangulong mamuji debata so nang lubihita di namartangi yang tu debata so nang lubihita di tonga-tonga ni nguluta di bagasta amanginan jamiton mangajariaw hita sudi sanggiyak ma iko sorang gumuluta di bagasan hati bulan ni debata lamatan na tanpa Tuhan hidupku tidak bahagia tanpa Tuhan hidupku tidak berguna itulah kehidupan ini iko buai do tahilala hati bulan ni debata habal gaun na sabab bahenan ni debata jalaido tutu ekonomi tado kabarukino si tahun mek manang belga si tahun ini biru ambek kita madau dia ka iho ni portiu tuhata mengajari kita marhiti jam kita unang tahi kita ikomunang kita ikom margu hita mendelani mulutna ala debata natibul jalan nasama namar huwaso nabar budi nabatuluhon amanginan marhide turbu jamitong didokatan itu hatta matu hita nuai ringgas mahita mananyakon panggonggomita tutu panggunggomi di tonga-tonga ni gulu bedo nota contoh presiden menteri gubernur bupati wali kota do akan as
Sada contoh na sederhana, ya tatangnya korupani panggung gumita mulo yang muliati. Tatangnya kon contoh di dua siapa di hari minggu manang di tonga di jabuta. Sada tudu sampai mulo tatangnya kon nasida ke panggung gumi asa anggiat tutu di bagasan tangyang tak gawe pemimpin panggung gumi nama mudihong nasida. Anggiat tulus ulang nasida. Ino na pangidokta. Mana akka pangulang. Tanya ko kamu akka manginang. Akka protaimer na mangula dito matungani. Huriyata. Asa markugo nasida, asa markugo han. Asa buwi ulok kami tigor ulaw ni. Asa unang manimpil siyang longo ni rohani di bata. Tanya ko kamu akka barhaladukta. Tanya ko kamu akka napos ni di bata. Tanya ko kamu nang akayanakon natorasmu dia kana pura natoras nang naasig berupa ringkas ita mananyakon ringkas ita asan dia tutu mulu ditupahi de bata do naposona ditupahi de bata full timeri ditupahi de bata terhalalui do donang akar wasi namian di de bata ditupahi. Ito nang ipulani jadi tahu. Mulu dibaik petudusan di song. Musuhi naking mangasawan hureta begut hoda. Alai anggu halak juda halak Israel. Mangasawan gowarni debata. Lapatan na di sini. Naktarpangasaw kita. Hagugon na asin. Nabuhi mangondihok kita. Bahkan kuasa ditanya ngipi anong kuasa doa itu ada untuk semakin meyakinkan hidup kita bersama Tuhan. Alani tatanya kuma. Amanginang kita selalu akan namang kumbomi kita. Akan namang mulu kita. Tanya kon asa tiur ulang. Tanya kon asa meregugu mengadupi si tamong. Tanya kon asa jumpa damai. Jumpa damai di tengah kuria. Jumpa damai di tengah masyarakat. Ausura panggunggomi rupani. Adong sona manibil. Buina sida mulak tudalan ni debata. Di hamaju pesong ni. Ikobue do nang panggunggomi sadalan dia kena uli do masyarakat. Isarani pamarintah rupani. Alem mulu si buat dalan nabi do. Tidak mungkin pemerintah itu berhasil tanpa rakyat yang mendukungnya. Tidak mungkin rakyat sejahtera tanpa pemimpin yang mengarahkan hidupnya, memajukan, mensejahterakan rakyatnya. Alani tanya kumanya. Ringkas semuanya. Asal pada ini langsung kau apa pasu di tengah-tengah di akar perdalanan di mulutnya. Tahu mah. Ikon rari jalan buka rohata mananyakon panggung mit jadi tahun menduk tu kita lana sok kalau debata ala nabal gedo debata tabangido gomos di bagasan tanyanta asa dilihon akka pasu-pasu akka lasni roha dame ditupahi ulota ditupahi nasa natasakapi ala debata mian dihitai kenuh. Amin. Martangian kita. Lihat Tuhan diberikan oleh nama nogihok kami. Asa huha por kami mahati bulon. Pasu-pasu kami Tuhan maka muluhan hata mengulang ni di bagasan mulu nami siganupari. Asirohan Tuhan perbisugihan azari asa tutong manangyan kung nagkapanggunggumin namin unakula diri namin sabing utangyan ko kami lain dohot ma na humalihan kami na manggunggumihan asarabot ulaw na dengan ulaw na tiyo niya kapanggunggumin namin so ang lasang nirohan ni Juda pasahat tong lasang nirohan at Tuhan maritiin din ang tangyang di panggunggumin ng pinili. So ni mahami las ko hanami di mulu, madalani mulu,
manangiakon angkana akkana manggogomihan asatarida Tuhan akka hadumau asatarida nang bolu hadameo nang akka himbaru nang songoni be Tuhan akka majuon di tongani goluna mulai hati Tuhan dihatam na menunggu lihan asaringkasan manangiakon nang akka na manguluh kami. Amin.